Шупашкарти Мускав район администрацийӗн ЗАГС уйрӑмӗнче ҫулсеренех кашни ҫӗрмӗш ачана чыслаҫҫӗ. Кӑҫал вара тӗп хуламӑрӑн юбилейӗ пулнӑ май 550-мӗш пепкене те палӑртма шутланӑ. Максим Андреев хӗрӗ Валерия ҫурални ҫинчен калакан хута илме Шупашкарти Мускав район администрацийӗн ЗАГС уйрӑмне пӗчченех килнӗ. Вӗсен пирӗшти юбилей ҫулталӑкӗнче 550-мӗш ача пулни ӑна пач тӗлӗнтернӗ, кун пирки шутлама та пултарайман тет вӑл. Паян савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура Андреева Валерия Максимовнӑна эпир чи пӗрремӗш государственный документ паян унӑн ашшӗне паратпӑр. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа кӑҫал пирӗн 285 арҫын ача ҫуралнӑ, 265 хӗр ача ҫуралнӑ. Юлашки 3 ҫула илсессӗн арҫын ачасем пирӗн Мускав районӗнче ытларах ҫуралаҫҫӗ. Ытларах паян арҫын ачасене Александр пулсан, хӗр пӗрчисене Анна ят параҫҫӗ. Ҫапах та сайра тӗл пулакан ятсем те ҫук мар. Тӗслӗхрен, юлашки вӑхӑтра Айза Теона Олодар, Рафаэль пулнӑ. Пӗлтӗр вара пӗр ҫемье хӑйсен ачине Космос ят панӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Алексеева, Андрей Шоклев.